Hathai kotor amchaio Bubagra Amolni simi kusung bakoto chuchu bora rachi rwgwi khajna phaimani Thai Tabuk Hathai kotor amchaini 2,682 acres jagao baksa ONGC Tei Raiway Department by najakkha twiprasa dopha Molsom hodani lukurog Hathai kotor amchaio jora kaisao najakkha para dadarai para jamiling para babai bari kayalung para te gobindo chodri para hne tongmani Tabuk o kamirok krikha phia jamiling kami khetabu tongro tongkhon o kamini Molsom hodani lukurog Tabuk khamting kami nokshi phaibaikha.tei hu habake o Hathai kotorno khlai tongma chalai tongkhon Hathai kotor ari rwgwi khajak o kamini Molsom hodani lukurog nukhra jorani simi Bubagra Amolni simi khajna phaimani Thai Tabuk mokolbai nugu tongo yago jagani joto documents rok tongo phia ani Thai hne huk haba khairi jagya truk ONGC Tei bose pilar kai kai yapago chubu tongmani bujagi tongkha Molsom hodani lukurog yago 1910 BC ni simi 1958 BC jorao jagani khajna roman documents rok tongo aro Bubagra biribikron kishid mani ko debur mani jorao khajna roman sadin tripani yakumo tei map rok tongo buruni yago agiba Bubagra biribikron kishid mani ko debur ma Hathai kotor pilar kai klangmaro bebuna pujai jagbakha Molsom hodani lukurog thane pocha tongo map tongo khajna roman documents tongo phia borokno kok thekya sayawino ONGC pilar kai tongkha haikira truk Bubagra ni yakumo sukumoi ONGC pilar kai o thani nok phangrono huk haba khanya nori tongma ko kokthumni bisinti sawi knaraka amchani lukurog ONGC rok langkano pilar kai u ko yang banai di chini khajna jaga area rago umte kai jang bahke borok chini live phaisane ba mana chang bahke ko mansinai ba nang sanai mani ki abo haida je jaga bo ONGC ni pilar kai ja arono kono sang samung humung tai hu haro khaimi abo haida sa mo tam phaimana tongba bo to bro to fuji bai pitsar bai police bai se phayano lamar la phayano biang ko phayano jeno kono koksana ni ingkol reble norong thani mo kag mo jaga ni mo thai ro ni kago se kha ba posa to tong tong obo porcha tong ko parani sujago posa ga phana norong ko kha je singe mo obo ha ke bolong nang pilar kai abo lan khai kai jago sogi abo 3-4 kilometer sogi abo yang khoni kaina photabo ngan norong obo ne ti bobo ha ke norong ni jaga ro ki philna man thon abagaino jong taratari khayai chini BJP IPF ti sarkar no bele hambai marbo je ageni niti tongmarok chini Maharashtra ni amolni niti tongmarok borok khursawai samung humung ko bai khlayo abo sara Tripura rajyo bunugo sara bisho bunugo abogaino hambai maro Tripura sarkar katal government katal belai borok ni khasrang mani hai jorok chini parni borok utsaho ungota jengno sure modot khainai mane jengno chuba khainai bolong ni bising taita norong ki phile mana ni jeng asa khayo ta asas rota takuni bu khai doino bahadur Molsom o area khoboi busik jorti koitani jaga tong jaga buse oro abo je para kisa ong kotongmani ong total sorbomod ko 2882 ekor 2682 ekor 2682 ekor 6705 kani abo jotono ONGC ordek ONGC ordek ONGC prai uskamo ang je sayade no 50 kani boro obo 50 kani de thuknoba abo 1000 angko 100-200 kani ongnai abo Tripura State Government 1958 bisni yaguloke forest land convert khlai tongko som Molsom hodani lukurog ni Hathai kotor 2682 acres thani bising raida cheke ONGC by 50 kani najakkha Tei Raiway Department by najakkha 265 acres jaga asal thai kebang ONGC Tei Raiway Department lang thangmani khoksa puisa pano maya tei rijaglia thani nokphang Molsom hodani lukurog Bubagra Amolni simi khajna phaimani 2682 acres jagani nokphang ongkha Tabuk khamting kamibo tongwi tongnai Molsom hodani lukurog Hathai kotor amchaio asal thai kebang twiprasa dopha Molsom hodani yago tongmani central hafang tei haste hapang raida jeke naipaimani kokno khnawi thangai sogoi kya salkisa sakang srang jati koktuma sinele team tlangei subashwa lengmotha IMPC tei twiprasa citizenship forum Borobo jeti ke phano asuk saya khajak tongno goshui manya tei thai kipile manane bagi khorang tisane bagi lukurog no
khorang thamjangna bai ko kusarkha agibo yakse hapang tongpuro baithangne thairona kipili manane bage kusam CEM rada choran deburman thani patemano tei shawigya phia ajurwa kusam CEM shamani tongphur o thairo forestland ngi thangbai kya tei musa khani grete kipili maya hnai amchaini lukurog haini bai tabuni BJP IPFT hapono koyu tongo borong thai kipili thani chubajadi hnai abuno kareti prasad fani nugnai shinai lukurog no chubulane bage koyu tongo Pulani simi khajna ri phaimani thai taisa kipili manani bage bubagra posone kuchung chati bubagra podri kishur maniko te buru manobo koyu tongo agini simi bubagra pusa angi khajna ri phaimani o tharimo tei amchaini twiprasa lukurog ni bage kisa wansuk di hinai Belaike hambai chini serang jati songno thangnai koyekdin sekang जों news rok tei YouTube tei जों nukha tei phunukjakha je chini o Hathai kotorni elakao kaisa chini oro Molsom bosti age tonglangmani abo phunukjakmani tini haino hai details hanani jora kahmankha amba hambai जों tini oro clear khaina musungmani ingkhe obono agio je oro para tongoi tongmani oro kwbangma borok para tongmani abo chini tau phano proman tongo o proman kha tini raja agio oro pilar kairangmani oro pilar kainai kaijak o pilar kainai obono proman oro tongo tei obo yang bazar lama ni sajago ke tongoi tongo chini o parur songrok ke kedengma sal o je oroni condition no khusajak yangi tongmani phiaba 25 বছর যে CPIM রাজনৈতিক যে পরিচালনা খাই থাংমানি বিসিংবো অনেকবার উল্লেখ খাইখা হাইফানো আবনো তৈ নাই কোনো সানানি লামা রজাগিয়া কে সানানি লামা রজায় ফানো একদিন সালসা চিনি CM না চিনি রাধাচরণ স্যার ব ফাইখা বনসংখা চিনি তাকো বসংমানি অব কাইসা ফরেস্ট নি রিজার্ভ ক্লাই থাংখা abo te phirok manliya abo kono khaina moton krikha nei sajak mani phiaba abo haike sajak mani yagulo Tabuk BJP tei IPFT borok mililai sarkar salok mani bisingo je जों nukha oroni je kamini jonosadharon rok saiman kha जों khasrang lai tongkha je Maharaja Bir Bikramni mungoi kaisa airport bo nam agini mungno khusaoinai katal khe rajak mani tei abo simiya je chini oro bormura ni hinjak tongmani abo tabo Hathai kotor ni mungphalai rejakha kai abono nuguinai जों je oroni jonosadharon je agi or parakhlai tongnai kami protibasi rok borok salaikha je जों jotono chini habo phirok iman phinaikha tabukle ninai borok khatung laima bai haino hai जों je o IPFT BJP jut sarkar je kwrwnglai je samkhlaimani o obono chini অনুরোধ chini je o dokholdari age raja khajna rajani aro khajna rei tongmani kagoj potro bebak no document tongkho proman tongkho ke abo जों to forest land klai khani se matong ya tongmani oro kitchu khlaime ya tongmani ge Tabuk gangke je obai ke se Hathai kotor pung srami mangkha te chini Bir Bikramni mungoi airport snami mangkha ke जों bo agi bortomane oro kagoj potro chini proman se tongong ka ba Tabukle phirok manane ani nai जों abono no kisisa o sarkar no koina musungmani जों te waisa sumung dakhono no no tabu thingno hasteni o hapangna koyano hasteni hapangni nogrogo bobo haike thangnai bo kerangni tui norok samnai oborle norni knowledge busuro tong yakheba je sinai nungni norok help khadirok hino message rok nam bosong khaganang o hasteni lukurog jara tongnai rok no ang tini je o kami je oroni tongnai rok ni ingei nai kisisa ang onurut khaina musungmani ke obono जों oro bolong bisingo tongnai eba जों kamini borok जों to asuk obo hai niyom kanon saimiya office obo ba ke puila kok tisanai office obo ma ke thangnai boro jagao puila abono teinai ernai abo saiminya abin bagino je o hapangni je tang kwrung rok je tangai tongnai rok je chini joto kotor kolog rok no অনুরোধ khayo chini IPFT sarkar rok no जों no obo hai no tewaisa o jaga je age जों tongoi tongmani a bondobosto no abono ani koimu chini kami protibasi rok ni koimu जों no haino hai o jaga o haino hai जों para tongfri manani bagai takhonoroni thani tabu kono obo hai porman yakheba obo hai laibuma mungkono ni kumarok je o thaini obo hai kagos nong thani tabu yakhe porman to tong tongo
tongo abo agi Obo Twiprasa din age sadin raja Tripura ungko map kalangmani ta raja chengno map khai kalangmani obo sara Tripura joni mancitra ta obo ani o kagos ani khajna baino mano obo khai obo bri kalang khata Ngakai takuk tabuk norok boskango bobo hai prothom step yakha bobo haya peri banai norone o thai rok no norok kifile manna bugen norok ne o thai rok bobo department yakha ba bobo NGO no norok ungkorok pordak yakha ba ororok ungkorok mane samurok khlaika norok abon tei saidema tabuk to kuno department kuno jaga rogo bo thala thanglayakho tangkha गोबांमा जागाव न हिमिले नायलायजाखा जे बुजिमा जराते जे सिंलायमा जराते हायफानो ओ जे ताबुक जों नुखा ओ जे हाथाय कोतर थांनायाव बो चिनि रेलवे सं यांते लामा खलायनाय गोबांमा चिनि अरनि बागान र खति खायलांखा आबुनि कुनु खतिपूरण मानिया तै ONGC संबो फायनाय अर गोबांमा जागा काम खलायलांखा तै चिनि जागा र गोबांमा न खति थांखा आबुनि कुनु rang eba bini khatipuran chung mania inke chini abono koina musung mani je chung tabuk haino hai je chung obhai kheno taiwaisa o puilawo je raja khajna rei tongmani je raja kagos rok phunugui tongphano che borok sawo je abo agini rajtantro krikha tabuk ni jora tabuk to ganatantra ni jora ar rajtantro ni jora ni kagos potro tabuk kuno muilo krikha ninai sajakma bai ang tini koina musungo je chini produt chini produt bikram chini maharaja bubagra tabu kathang tongo boni thaniyo bo koina ni musungo je chung agi rajbongsi hisabe chung raja ni bsa ngai chung jotono bini projarok ngai nai tongai phaimani bini thaniyo chung khajna roi tong phaimani a proman rok tongai tongkhoba chini bubagra no bo obona onurod khaina musungo chini bagai kisa sek wansuk jathang ব্যবস্থা khlairani bagai yapri se jathang abono chini kami pratibasini ingai nai chini onurod Raja saya tui thai sejang mane nugui tongi malia khorang tisai tongo hatai kotor amchaio tongnai lukurog agiu yaksi habang musa lama phunugi kanang liya tabu BJP APFT kthajak habang busuk jora khaino abno tui bom nokol lokjak amchaini twiprasa Molsom hodani lukurog abno kari buni thani khakwi manya phuna bubagra podirikchir mani kote borman thani paithane khakamung bukhan berai tongmani busuk jora tui thai kifil thani bubagra buskango agui phaino abno phachingbo mokol lokjak khamding kamibo tongoi tongai twiprasa Molsom hodani lukurog